Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a nuestro canal. Andrés y Santiago González. Hoy vamos a hacer squishies. Squishy, no voy a hacerte caca. Para hacerlo necesitamos una botella, un embudo, si no tienen manos, una hoja. Si no tienen embudo, ¿qué está haciendo él? Si no tienen embudo, háganlo así, con una hoja. Y esto es un par de palitas que vamos a hacer por allá. Este es un palo de Snoopy. Ahí está, si quieren una más. ¿Sabían que la popó de emoji es la más famosa? Haz tu cara más graciosa. Ok, cuando los subamos, suscríbanse al canal, el video y denle like. También les voy a decir en este video. Hola, yo soy Santi. Dale papel del pegamento. Yo le estoy comiendo. Ay, piernuras. Ay, no sé. Donde va el llamero, tiene que llegar hasta aquí y está hasta aquí. A ver. Muy bien. Hagan un hoyo menos. No le cae. Vamos a hacer el de rellenamos todo y vamos a hacer los emojis, ¿cómo se llama? Squishies. Y tenemos que inflarlos primero. Llenamos y vamos a hacer las squishies de emoji. Y va a ser esta de esta carita y de la popó. Y vamos a quitar la popó. Ya. ¿Así? ¿O más? Vamos a echarlo. Voy a agarrar bien el granito. Mientras lo voy a inflar más. Ya me lo. Ok, ya. Ayuri, con mi hermana. Pausa. Vamos a estar listos. Mamá, ¿te metes? ¿No sabes hablar? No, si estoy hablando. Miren, ya quedó mi. Ay, qué bonita. Es mi cara favorita de Mochi. Y ahí va la de mi hermano. Y la popó es mi favorita. Papis al revés. Ay, mamá, casi me metió en la cara. ¿Lo quieres un plato? Sí. Ahí va Con la cuidado, ¿eh? plato. Cerca de mi hermano haciéndolo. ¡Retate! Pues claro. Oye, ¿Está bueno? sí.